ដើម្បីត្រួតពិនិត្យកិច្ចការឲ្យបានត្រឹមត្រូវមានវិធីតែមួយគត់គឺការត្រួតពិនិត្យឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយជាងចម្លាក់ជាងស៊ីការបកស្រាយរបស់ជាងស៊ីកុំវិនិច្ឆ័យមនុស្សទៅលើតែសម្បកក្រៅកុំសម្រេចកិច្ចការអ្វីមួយដោយសម្លឹងមើលតែមួយផ្លូវអង្គតែមួយបែបចិញ្ចឹមមនុស្សចេញមកខុសៗគ្នារាប់រយចម្ពោះនោះក៏ព្រោះតែការគិតនិងទស្សនៈរបស់មនុស្សម្នាក់ៗដែលខុសផ្សេងៗពីគ្នា ប្រសិនបើមានទស្សនៈឬក៏យោបល់របស់អ្នកដទៃដែលផ្ទុយពីទស្សនៈរបស់ខ្លួនអ្នកខ្លះប្រកាន់ខ្ជាប់នៅទស្សនៈរបស់ខ្លួនអ្នកខ្លះទៀតក៏អាចទៅនឹងសម្របសម្រួលតាមគេតែអ្វីដែលយ៉ាប់បំផុតនោះគឺមនុស្សជជែករឿងរូនិងមានអកតេនៅក្នុងចិត្តពេលណាយើងមានអកតេចំពោះបុគ្គលណាម្នាក់ឬចំពោះរឿងអ្វីមួយនោះចិត្តរបស់យើងនឹងស្ថិតនៅក្រោមឥទ្ធិពលនៃភាពលំអៀងធ្វើឲ្យការវិនិច្ឆ័យឬការសម្រេចចិត្ត ឬការសម្រេចគ្រប់យ៉ាងលំអៀងចូលទៅតែម្ខាងដោយមិនខ្វល់ដែលទៅទស្សនកិច្ចការពន្យល់ឬស្ដាប់មតិយោបល់របស់អ្នកដទៃចុចចេះរឹងរូសយកគំនិតខ្លួនឯងជាធំការទម្លាប់គិតបែបនេះវានឹងសន្សំសន្សំប្រមាណប្រមូលឲ្យយើងទៅជាមនុស្សអនិយមហើយធ្លាក់ដល់ដំណាក់កាលមួយដែលមិនអាចទាញខ្លួនឯងឲ្យងាកចេញពីគំនិតនោះបានឡើយហេតុនេះມັນចំពោះថាធ្វើអ្វីក៏ដោយបើដឹងថាអ្នកកំពុងតែជាប់កាំងទៅមុខមនុស្ស អ្នកគួរផ្លាស់ប្តូរទស្សនៈរបស់ខ្លួនឯងចូលសាកល្បងគិតពិចារណាពិនិត្យពិច័យត្រិះរិះលើផ្លូវផ្សេងឲ្យបានច្រើនបើមិនដូច្នោះទេអ្នកមិនអាចដោះខ្លួនផុតចេញអំពីបញ្ហាឡើយកាលពីយូរលង់ណាស់មកហើយមានមេជាងចម្លាម្នាក់ឈ្មោះជាងស៊ីបាននាំកូនសិស្សធ្វើដំណើរទៅកាន់ខេត្តឈីពេលដែលមកដល់ផ្លូវបត់កោងមួយគេប្រទះឃើញដើមឈើធំមួយដើមនៅក្បែររូងអ្នកតាដើមឈើនោះធំអាចឲ្យសត្វគោជ្រុកមកលុកបានរាប់ពាន់ក្បាល គោលរបស់វាមានទំហំច្រើនអោបមានកម្ពស់រាប់សិបម៉ែត្រគ្រាន់តែមេឃរបស់វាក៏អាចយកមកធ្វើទូកបានរាប់សិបទូកអាចចំនួនមនុស្សដែលអាចជ្រកនៅក្រោមដើមឈើនោះក៏ស្មើនឹងចំនួនមនុស្សនៅក្នុងផ្សារមួយដែរអ្វីដែលប្លែកនោះគឺជាងស៊ីដែលធ្វើប្រងើមិនចាប់អារម្មណ៍និងសង្កេតពិនិត្យមើលដើមឈើនោះឡើយរីឯកូនសិស្សក៏នាំគ្នាស្រែកភ្ញាក់ផ្អើលនៅដើមឈើដ៏ធំចម្លែកនោះជាខ្លាំងណាស់គេសង្កេតមើលមិនដាក់ភ្នែក នឹកឆ្ងល់អំពីអកប្បកិរិយារបស់លោកគ្រូដែលមិនយកចិត្តទុកដាក់នឹងដើមឈើដ៏ធំមួយនេះគេក៏សួរទៅលោកគ្រូថាលោកគ្រូពួកយើងដើរតាមលោកគ្រូតាំងពីភាគខាងជើងរហូតដល់ភាគខាងត្បូងដើម្បីរៀនឆ្លាក់ឈើពួកយើងមិនដើរបានឃើញដើមឈើណាដែលល្អដូចដើមឈើនេះឡើយហេតុអ្វីបានជាលោកគ្រូមិនចាប់អារម្មណ៍នឹងដើមឈើនេះបន្តិចបន្តួចដូច្នេះជាងស៊ីឆ្លើយថាពួកឯងកុំស្ងាចសរសើរដើមឈើនេះខ្លាំងពេកវាជាដើមឈើស្ពូត មិនរឹងមាំអីទេបើធ្វើទូកក៏មិនបានធ្វើមឈូសក៏ឆាប់ពុកធ្វើសសរផ្ទះក៏នឹងត្រូវមេវាស៊ីយកមកធ្វើវត្ថុប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃក៏ឆាប់ខូចបើនឹងធ្វើជាទ្វារផ្ទះក៏វានឹងចេញចោលដែរជាងស៊ីអត្ថាធិប្បាយរហូតដល់សរុបសេចក្តីមកគឺដើមឈើនោះមិនអាចយកមកធ្វើអ្វីអាកាសជាប្រយោជន៍បានឡើយតើប្រហែលអ្វីហេតុផលយ៉ាងងាយគឺព្រោះតែវាមិនមានប្រយោជន៍ទើបវានៅបានយឺនយូររហូតដល់ធំបែបនេះរឿងរ៉ាវរឿ
ហើយយើងអាចនឹងមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនមិនល្អឬល្អតែសម្បកដោយផ្លែល្វាដូចនោះដែរហេតុនេះបើពីគ្រោះបញ្ហាឬគ្រោះពិនិត្យហេតុការផ្សេងផ្សេងយើងមិនគួរឲ្យរូបភាពឬសម្បកខាងក្រៅមកបន្លាយបន្លំនោះទេត្រូវមើលឲ្យធ្លុះទៅដល់ឬគល់នៃបញ្ហាទើបធ្វើឲ្យយើងជាផុតពីការសម្រេចចិត្តខុសបាន ពេលខ្លះសំបីតាមានផុសតាងបញ្ជាក់នឹងភ្នែករបស់ដៃក៏នៅមិនទាន់ប្រកាសថាពិតប្រយោជន៍ 100% បានដែរហេតុនេះលោកអ្នកគួរពិចារណាឲ្យបានច្រើនផ្លូវចេះស្ដាប់បន្តិចយោបល់របស់អ្នកដតីខ្លះនិងជាសំខាន់ត្រូវពិនិត្យពិច័យឲ្យបានគ្រប់មុំគ្រប់ជ្រុងជ្រោយមិនគួរតម្រង់ទៅលើផ្លូវតែម្យ៉ាងនោះឡើយមានមនុស្សមិនតិចទេដែលមើលឃើញបញ្ហាតែម្ខាងហេតុនេះហើយទើបបណ្ដាលឲ្យមានការទាស់ទែងមិនចុះសម្រុងគ្នាកើតឡើងជាញឹ
ពិចារណាឲ្យបានច្រើនប្រើសម្ដីរិះគន់ឲ្យបានតិចនោះអ្នកនឹងអាចមើលឃើញរឿងរ៉ាវបញ្ហាបានស៊ីជម្រៅជៀសវាងការប្រកែកគ្នាដែលមិនចាំបាច់ប្រសិនបើគ្រប់គ្នាធ្វើបានដោយចំណុចនេះសម្បីរលកព្យុះសមុទ្រនៅលើលោកក៏មិនអាចឈប់បបោកបានតែការឆ្លុះប្រកែកគ្នាដែលគ្មានប្រយោជន៍ក៏អាចនឹងចុះថយបានយ៉ាងច្រើនដែរមនុស្សឆ្លាតទទួលស្គាល់ការធ្វើខុសគឺជារឿងដែលគួរឲ្យរីករាយ គុណធម៌ដ៏ធំធេងរបស់មនុស្សស្ថិតនៅលើការចេះកែប្រែភាពខុសឆ្គងឲ្យក្លាយមកជាមនុស្សថ្មីខ្ញុំនឹងឈប់លួចដឹងថាខុសឆាប់កែប្រែចាត់ទុកថាជាការប្រសើរបំផុត
away the cool as house die, good cat dung tacron call hurry, diamond prompt the tool come home. Prompt young rock with tea does that, and by a rich peak of horn routine. But no propane, mean chan drop man all. Mulla hide does that the dead thing no, man mean peep clay hand crook cron, canon cat the tool come home. Peep punk poor abomin no, man meant some dial to lurt hair, net no man club call away no tea. Cat will call which a room die be back from cat chip on pot. Diamond no law. Mean gun a tour, gain and mean sick day clay hand crook cron, canon cat the two squawk come home. Help chi yim guy some rook run eyes at it may. Canon some my chun chew, grim we know. Tai yun chu, thy chimon train the go song, ban with pierce happy pine ha crook cron prod the chimuin nung mung chu. Mung chu, ban lurk yok pine ha out clean the popper chee chun mok wet yank does rai. Down the yate ha. Crow be crew pike homachit, car and smoot, thy twer out prejeria chu prod the nung peep don't bat the hino. Pun a go, gon nơi thy chip period at tung tung pong die. Crow car cho chết wet yank moist robot thom. Tai yin chu, ka jo prom to tool yo ka put drunk chim nội ni. How is on a yat tan and cut but toy pun a co cla? Tai man I cut like bam plim plim rute. Dai rong cham ton te chlam crowd, tip I cut like ban. Chum nike krong chlam ni, ban cron tap and tube and toy clack clap but no. Slap jo bod about tai yin chu howie. Mung chu uncle skim with some two. Kay jul krong chut high tit kick cut tan tai yin chu cron tan jay out with tapi mot but no. Kay man min chetana, kailum all the put procot nute. Had name mung chu, con a tin room way, our tie gin chu sadam. Mint barom manet, tine the loot one that's rock jirin rot ngay. Tngay mui, net chet cow manet, dung tap barom nuchinet loot monterbok loon, kay komin can kung some bachi clang. Can long mok did, mint that pom manet, bant the chuik that tin barachi chow no ta. Ka loot drop some butter bonnet a day, gucci umper tau tip go out a map on pot. I look more net srock chat tok ta, chimanu kwasela toa, had knee, and drank the guy cloon, or bumper silang. How chappy penny thought thou, throw chop the loot monkey did. Crabby bounced up howie, but all loot monkey like ta. Chum dung ta, chum bant twerk comment. I learn it and jet the jaw. Chum dung loot a gun by touching moon. Be monk chum loot rot ngay. I learn nick chum dung loot time at donk from with kai, hiding loot mon time with kabanuti. Dodge nam mok, chum dung chop loot meant then howie. Dung chba taklun ain't caught by chimin chitana, but like pavilia, man prom kai pri plim plim. Manu propitney, man drum time and I look blink of hop banute, gayed that let the crunk and long night on per a crop, the quinty bin job. The sat the cap and time on per bab on that clun, can't the chan lunch and lano ain. Tam uti hock and lure, bout the two score tie, can't look chee on per diamond drum tray, cock go the chop proper chit like can't, kai pri clun chib and twan. Head away, three jump dodge and muck, manuman men tape with that, tie the knot, diamond cloth with cornu. Twig cock, man men cheer away the cool commandu tea. Away the cool commandu. Good cat that dung tack call how, no type bump pin called or dial or dial. Call how called it, time then come rock like group jam but dosa, bog prating clone eye, bog prating net or day. Some combin cat come in the pet the two squawkum hall. Brood cat the two squawkum hall, but cheer out dung tie. Chappy penny daughter, net then slat ching moon. Twig cough, man, men away the cool commandu tea. Tie but don't tackle and twig cough high, check guy price crunch it me. Bunkers snap die a drum trail or tom ching moon, but a side chicking twig chimu lungong diamond prong guy pry. Sun toot me. The two score tank, clunman jail or chicking, but lump twig chair. So grant banner ye tie. Chum check time a young good, good chum no man twan chair. Tie net score be clun ain't pepper got high reno. Tie no na diamond tack, score be clun ain't. Man men score do queen at that senior band do day. Jump poor manu teacher, thy pride she would rob such number howie. No time at dung ta. Tie clone ain't drag away. Jump ban away. Some cool and cry the cheer away. Clone means some other people now. Jump by the cheer away clack. Can't diamond dung on peak clone ain't to put our net dark diamond dung to Dutch Balloa. Robot the chop around them peep clang clap and lump can grow. Man ice and chunk cut the dark umbrella cut the purple cut the crumb play chut the bonnet band. Nẹt cú từ tua score nâng cầm nót đại bàn chụp bàn lúa nơi away để nẹt che nâng away để nẹt mình che tiếp nẹt nâng mình thẹt trôi từ nông ruộng đá để phía sau bích sụp bẩn nâng rồi biến cá che nâng cá mình che rồi cá che bẩn tay bẩn túi thưa che che chụp bàn mình chụp bùa thả từ thưa away cọ đói bờ nẹt mình để xa chụp hố để cá bứt bay chỉ trôi chết út cái anh cáng thưa che đang hú sụp bẩn tập phía rồi bắt đầu từ lưỡi cá chắp bờ rắm từ lưỡi tai sầm bọ cài tem mà giáng ai rụng lộ phía bứt bờ cọt nơi ắt thắt bờ dòi nú អ្នកពិតជាពិបាកក្នុងការស្វែងរកជោគជ័យក្នុងជីវិតណាស់នេះសម័យឈិនឈៀវក្នុងខេត្តលូ
Mình bà đọc mà nè cho chất sụt trái chì khlăng. Kê lẹp bóng trọp thôn tràn giáng, khả nông ca riêp trong ốp bà có xem xin xâm rạp ca sụt trái. Tại mình bàn chạp bà rõm, khả nông ca vật hát ông bí vị thi sụt trái lại. Kê thuốc tui bì nè sụt trái xin ở tay tiệt, đòi tên sạch lọ lọ, dột mong bà lạ cửa nhạc chùi chẳng ánh xâm rạp thuốc trên nồi. Dột miêu mà thuốc chì phái xin tui, dột xa xài bạc mọc rôm nâng cọp kích bằng cọp bàn đông xin tui, thaym tăng tọc tay đa rùm dốl, thuốc bì rôm sạch thay thay thiệt phòng. Rồi bê tư sụt trái, kê tăng tại đòi mọt sơn tăng bì bà lâm sáng sáng. Bần tọc bì rôm tì tăng bàn xâm rôm, riêp trong tục đại vai ở vắn, mà hô bà hà rùi sạch bát, kê có ổng cúi sụt trái giang xin xin ngạc. Bà xin kết bì lạc khả nạc ế rìa bọt rô bì bằng cúi, mờ tớ xa xóm lọ ọt kì cho. Bần tái, bì bà lâm tô bà lộp nạ sụt trái xìm xến, kê bàn trái bình bình trống ai bà rò xong hà mẹ ní, bàn tài bì bày khắp bá. Rất ngày khá, bạn trâm tài lý đoàn sân tui nâng trông tổ tế tiếp theo vinh bần nọ. Nếu ta bố hát ở vầy tớ, bố kịp đó phiếp xung khăn tay mời mục tờ lực ốc bà có sư tui trầy. Kê mạnh bạn khóa khoai rì rốt vị thí rồi có phiếp chùm niệm xìm xín, khả nông ca sư tui trầy ở căn tay bà xa làng lại. Hẹt ní, bà tốt bây chì ốc bà có rồi bỏ kê là ở chiếc ní rốt dập đón, bà mình chết sư tui trầy còn nâng tài ất bà giàu. Đôi biệt khả mái tay bồ thà, là ở mớ tay mình là ở xí đôi chân hộ đài. Rốt phiếp khăn cỡ, tôi chưa sống khăn khá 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 đói, ta hãy quay đại sống khăn, cứ phiếp bất đại trừ rửa cố nơi khăn khăn nồng. Chia bì xế trở rốc ở khuyên thà, khuôn ái nơi quá khát trong trong lịch nạ khá, khuôn ái nơi mình toàn chế hỏi khá, ta trở riêng bằng bình bằng thêm dạng ná ở bán lọ bà xa chương mũn. Mình cố dù thà, khuôn ái chlát cục cồn hỏi, ở quay đại khuôn bản kết bản thừa nốt trầm trắc ở hai nụ tì. Vì anh vừa ở khuôn rồi bỏ nẹ qua cá bình nất bị trả rồi ná, đảm bây áo phí vót khuôn anh tới ai căn tài đi chấm rán từng mục. Biệt trả tay nơi dây thà, người sko áo đã cọp, chạy sớ thua phơ là ổ chiêng. Chạy sớ trở riêng bàn thai mọi bán cho bà lòa, bà mặt đôi chân này tế, nẹ năng trở chồng này cấp bố, lớp bị đầm lái thò mặt đá chưa trả đoàn tiền. Trở bộ bật ở đây dạ bật, đại chế lùm nôm rồi bỏ khuôn anh, nẹ chóng tới chiều vấy viên nâng tới chi giang nụ. Riêng đá tam kế, bà nâng thua trắp tam kế. Cô thua trắp đòi bà bà cha ra nạn nhìn. Mà nụ mà nẹ tay miên trong đời bì xe lịch thú lúc đòi khốn, đại khó bì nạp xình. Còn tại bê và lía, mình toàn mặc đòi nụ, tùng vớp xem xe anh ách nâng chùm chùm khá khá. Đàm bây bòm bênh chân lọ đại khốn mình toàn miên, vì thi đại lươn bòm phốt, cư ca dô cùm rù tám nẹ đòi tấy. Đôi chìa bọt bì xáo đàm bây tự tuôn chụp cháy, rồi chìa bọc lực lạ khả nát, nâng ở rực bì rực bò nẹ đại tấy đại dương sở lánh cho chất chìa đàm. Tốt bây chìa ca riêng dốc trong nách lõ bình nạc đợt tấy, đảm bây dốc móc bổng pinh nơi trong nách đại dương khoa khát, chìa vị thí riêng tam phơi cách của bật mến. Tại dàng nà nú, bằng mức các bà riêng tay mà giáng, có mình mến chìa bật ca lõ đài. Dương cua đại xa tốt trong nách bị xe rồi bọc luôn ở chỗ lõp, nâng phơ vi ở căn tài lịch lộ lãng tớp chìa ca bà xa. Khả nông sợ mày chào cua, chân năm buồn rồi bấy, đòi chân năm bì rồi mà phầy mùi môn cứ sợ cả đánh, khả nông sợ yến. Mên bà đò mà nè, bạn đang lưu tam kê thà. Nẹ sọc cằn tắng, đại chế tì cọng khăn đồ cổ cháu, chì nẹ sọc đại miên kê đìa mà dứt là ổ bì xế, đồng ná đá rồi bỏ kế mân bần tì bần toàn bế, đá giang xòm xuống, sẵn há cú ở trong côi cùn. Bà đó sọc yến có xâm rạch chật thuốc đồng ná tạc cá đồ cổ cháu, đàm bây riêng đá tam đồng ná rồi bỏ nẹ sọc cằn tắng, đại mình khóa sạp bần tệ dục bó bì cọng cụ xa lời. Kế bàn riêp trong ai vài ai vắn lùi cắt hai cơ thư đầm nào rộp rồi dối. Khả nông cô bầm nông hạt điên đào tám nhà sọc cằn tăng ở khán tại bàn. Mực đó sọc cằn tăng, vía có chênh mộc cho các bài phật thống xong kết mơ mà nụ mà nịa đã chốt đa láng từ mốt. Mớ dù dù tớ có chỗ bốc chỗ bỏ khả nông chất. Mình đang thá ta nâng trở chập đàm riêng đá đuôi mặt đầy. Bên mùi nụ kê tám xong kết mơ bà rò mà nét. Miên ai dục sọc ba sọc bà nâng khuôn đá đầm nông mốt. Đầm nào rộp bỏ kế xong há cô ở trong côi cùn. Bế kỳ đá phốt bà mình tích, bà rò dưỡng có bà nhá đá tám bị kháy. Đói thơ trắp tám mùi chùm hiên mà đòn, mùi chùm hiên mà đòn. Bế kê chiên chuyến dưỡng có chiên chuyến. Bà kê chiên sạch đám dưỡng có chiên sạch đám tàm. Lúc đọc lịch lùi mình tích, có kho chương trở lòng bó. Chuyến tự sạch đám, ai sạch đám tự chuyến. Rồi bố ta không đọc mà chương chuyến sạch đám, chuyến sạch đám. Có lịch kết bị đầm ná đã trở đá cạch riêng cho mạch là. Bà mình dù bình mãn nè sọc nút có đá căn tài lịch ngày tới bà rò dưỡng đá tạm kê lệnh toán có trò lọc một cần lãnh đàm vĩnh đàm bay rốt mơ nạp xinh đá tạm xa chị thầm mây cá riêng đá tạm kê mà đón môi chùm hiền mà đón môi chùm hiến thuê ôi mà nụ đại đá tờ mốt nức chùm lấy khả nông chất khá còn lụi sai khá còn nực xe màn thái chi mà nụ lọc sợ tế khá tiết còn nực khuyên đào rướng xìm xìm cần lõng tới chùi tràn thang ấy bà rò sọc yến
miên ca hot nơi chọc rối sợ phun bình luôn tới hỏi tại hát bằng tuần chết nơi lời kinh nức nông chật thà mũ là hát đại thua ở kê hát ở riêng cỏ chết được chứ nét bộ kê nơi bằng tuần plek bị thị đá bạp đá mà bỏ kê hát ní kê cực không bằng plek bị thị đá chá cháu hai cái chạp đá mà riêng bị thị đá bạp thầm ấy bá mình thua được chứ nét tế kê mục chí mình ạch đá tám nhà sọc cảnh tăng bàn lời ở dạy bê chỉ chẳng khai kê lòng tự hỏi căn tà hát căn tà giám mình trăm tà điện tàm kê mình chơi nổi tế tham tàng plek bị thị đá rồi bọc luôn anh tàng ớ tiệt phòng ai lùi cả cái chết ớt từ hỏi đáy bà nâng xâm rạch chất trở lọc tập tèo vĩnh có một đằng thá trên chương đăng dạng mạch tự đài bố kệ bà mong plek rồi biếp đáy chá rồi bọc kê ớt từ hỏi hẹt ní bà rò dưỡng chăm bài trời tập viên nâng đầy dạng sáng vì thần nế đang bấy thua đầm náng trở lọc tập sọc vĩnh bà chụp bà ní miên bình ưu trí trở đán đầy chút nâng hẹt cả được chết đau kịch thà bà nâng thua tạm kế cứ trở thua ở đôi chân sông ai lật tập hồ nướng cực bạp thơm mấy có thơ mình bán, bạp chá có bổng lệch ở hạt ní, ca riêng thơ tạm kế, bật men tại dưỡng trời to su chi dìm ốc bí cầm lăng cài chất, tại dưỡng mình trời thơ tạm chăng ngồi ngất ngồi ngốl. Cục giá nụ tì, bố vị thi riêng tạm kế, đau chùm lòng tàng tiếng vì ách thơ ở bạch bóng nơi ở vấy đại dưỡng miền sạm, sử dụng mình sử dụng kết bình chi tới bài chật khát đám từ bình. Bá nâng sạc xá có trơ miếng vị thi sạc xá, bá nâng thơ tráp vô cầm rú tạm kế có trơ rốt cầm rú nâng vị thi ở bàn trầm trữ, thăng thăng ở bàn si trầm trữ, cuộc xong nâng cầm nước tòa khốn, lơ cầm pu trầm nước lịch lộ đại chi rập bóc khốn ánh, ở căn tai bờ xa lắng, mình mến đại sáng tai trầm lóng từng sóng nụ lời, riêng sốt phải nhốt, trời kết đo cá lơ cầm pu, thưa tráp ở đôi cây gió cầm ru tam kế, cả trời kết đo cá lơ cầm pu, đầm bay bằng cá nước bờ sét tập hiệp, bá mình đôi chân này tí, cá khét không rồi bọn nè, nâng tới chỉ ở bờ giáo, nè co mình ai thưa chưa mình trả lơ khốn ánh bán. Hãy bàn tâm tại ca tự tu bình chí bình nạc đợt tay bình nọ. Mà nụ cạt mốc mình đôi khí niết tiếng ơn đủ tì. Bà khuôn bàn lọ khuôn bà hãy xông cùng chôn chí nạc đợt tì. Cả hấp bật đấy nâng nạc cặp ọ. Bà nạc cổ rụp kế kê nâng cổ rụp tóp nạc huynh. Miễn bà dốt bụi khí liếp bồ thà. Trái thua chất ao tù lý chì mùi nạc đợt tì. Tại trái tăng răng chung quốc khuôn ảnh. Tuy từ vĩnh khả nông xa mai bạch chụp bọn ní, mà nốt bài chì miên tùm lọp tăng răng chân yên chân ál chùm bùa nét đợt tấy, tái tù lý xâm rắp khuôn ánh từ vĩnh. Bê khuôn ánh thuộc khó, có khom rốc vị thí rốc lếp xếm xế mọc đỏ xá đập bấy ở rùi khuôn. Tái bà nét đợt tấy thuộc khó bận tịch bận tuyết, bài chì sạch vồn vã, rốc rương rốc hạt thuộc hát đôi chí thông xâm bàm nà. Ở tì bố này cùng nịch bàn cháy đã bố pinh tại đòi phiếp Ảt-thma này dũng. Bạn chùm rinh ơ mà nụ khá, bê khơi mà nụ đòi tay miên chùm rinh nắm với ơn sáu dương khuôn. Còn miên cùng nịch bằng tiếp bằng tháo mơ xá, thaym tiàng mơ rùm lốn nơi chùm rinh khăn rồi bỏ kế. Mình thác đòi chê tà ná rư á chê tà ná, nụ có bố tay cổ xài bà nơi rồi bỏ kế xùm lần khuyên thà. Khuôn ơ chá chương kế, đôi biệt mũi tay này dây thà. Miên nhạc nạc đòi ánh, krau bì ánh, miên tài ánh. Nếu sợ bày chuẩn chiếu, không khát ú. Mình lúc cả hợp bật đấy đã chiếc nạn biến sọc sạch mà nét chung lý lý. Bạn đã chênh công sản mở ní mở nụ tay mà nè anh. Chạy đón có khuyên bạc bụi thông chú tạm phơi mà đang chiếc rợp bó nô nà. Lý lý bòm rong nâng rợp thông bạc nụ dốc. Tại kê nực bạc nô khăn nông chật thà. Cả ơn rợp dốc bạc đầy chú tạm khăn nọ bạp ní. Ai nâng thua ai áp ơn kê tử dụ mình sẵn xóm nâng thả nạ rợp bó khuôn lời. Cả hợp bật đấy lý lý. Cả lấy mơ chung bình khuôn bằng đào thà. Ta miên bà nụ đã cắt mốc tạm phơi này đáy rửa tí. Chạy đánh miên bà đò mà nẹ cầm bông tờ rửa ổ đá đầm rong một lồ mồm. Khi kích khăn ông chật thá, bà xin chỉ hai bà đò đô bà rửa dọc bà ní vì chấp bà chia sẻ bài chất, nâng đăng côn đọc luôn chiếc mình khàn. Bà đò đáy cầm bông tờ rết nửa lời xa mà nụ có màn miên đầm lái xa mà nâng bà đá chút nì lời. Bê nẹ rệch ổ đá mà chật đó, kê xong kết khuyên bà đò nụ, bê áo rùm sạch bà giáng, đáy áo bẹp ní kê xâm ra bẹ tay khăn ông rợt đời rồi nghĩa bà nọ. Ta ấy lời ní rợt đời cái đáy cầm bông trên một đó. Tốt bây chi nẹ bằng toàn cái đáy có đáy có bẹ áo bà phết ní khăn ông bè ní mơ tới đôi chìa mến tầm đồng sọ. Xong ta nẹ bẹ nó chìa mần nụ mần sớt đằng ấy. Lý lý sao nè than khăn ông chật thà. Bà rõ rách ổ ní chỉ nẹ kre kro dòng bất bà còn. Bà ơi rơ bạc mùi thòng ní về xa xa mong phót nâng thần nạ đã bảo kì. Kết được chân hỏi Lý Lý có sẽ hát bà rõ nụ đau xùm lên khlang khlang thà. Nê nẹ ni chắp mở rơ bạc đầy chú nâng đầy ni từ. Lưu xùm đầy bạp mẹ nghe rồi bảo Lý Lý được chân hát. Mình sẽ đầy cầu cầu trị khlang. Có đọc cầm bắt chân ổn mục Lý Lý hào chú lại tọp thà. Nè anh chứ ấy, anh khá luôn anh nạ miến mọc mơ nghe mở thọc nẹ đỏ tấy. Anh xa mang tài dương nè ổn nạ tờ rứ. Trâm tay tự cặp ớt dương nà hiến bè ai rôm sát dàng khlấy. Rừng ấy dương trâu tờ rô vi rô vô nâng prạc cầm tích cầm tí để chú tạm khăn hò bạp ní. Lý lý nức mạc yên khăn ông chất chì khlắng.
ប្រញាប់ប្រញាល់មកសុំទោសថាសុំអ្នកអធិស្ឋ័យអភ័យទោសផងចុះព្រោះអីខ្ញុំមើលមនុស្សច្រឡំសុំមេត្តាកុំប្រកាន់អីមិនដឹងថាតើលោកមានឈ្មោះអ្វីមានសាយស្រឡាយអ្វីទៅដែរអ្នករែកអស់សម្លឹងមុខលីលីហើយបោះសំដីទាំងហួសចិត្តថាអ្នកឯងជាមនុស្សរាក់កំផែលមើលអីឃើញតែសើសើខាងក្រៅនៅមានចិត្តចង់តាំងខ្លួនឯងជាមនុស្សក្រន់បើទៀតរឿងអីយើងត្រូវប្រាប់ឈ្មោះត្រាប់ត្រកូលដល់ឯងនោះនិយាយចប់គេក៏សៀតកបិតទៅវិញ ហើយរែកអស់បន្តទៅមុខដោយមិនខ្ជិលយកភ្នែកមើលប្រាក់ដែលជ្រុះនៅនឹងដីនោះបន្តិចសោះឡើយលីលីបានត្រឹមតែដាក់ភ្នែកសម្លឹងតាមពីក្រោយអ្នករែកអស់ដែលដើរកាន់តែឆ្ងាយទៅឆ្ងាយទៅក្នុងក្រសែភ្នែកពោពេញដោយក្តីមុំមងនិងក្តីអាម៉ាស់ជាខ្លាំងនេះជាឧទាហរណ៍មួយនៃភាពខ្វះខាតដែលមនុស្សយើងតែងតែជួបប្រទះជាញឹកញាប់ដែលសំអាងទៅលើការចែកដឹងបន្តិចបន្តួចរបស់ខ្លួនយកមកវាយតម្លៃយ៉ាងសើសើលើអ្នកដទៃដោយគិត
ដែលមានចំណុចខ្វះខាតដែលគេមិនទាន់ជំនាញដែររឿងនេះប្រហាក់ប្រហែលនឹងសុភាសិតខ្មែរយើងដែលគេនិយាយថាដំរីជើងបួនគង់មានភ្លាត់អ្នកប្រាជ្ញចេះស្ទាត់គង់មានភ្លេចក្នុងការទំនាក់ទំនងរវាងមនុស្សទូទៅក្នុងសង្គមយើងមិនគួរប្រកាន់យកគំនិតមើងងាយមើលថោកលើអ្នកដទៃនោះទេទោះបីគេជាមនុស្សទន់ខ្សោយជាងខ្លួនក៏ដោយអ្នកគួរចេះឲ្យតម្លៃនិងផ្ដល់កិត្តិយសក្នុងនាមជាមនុស្សដូចគ្នា យ៉ាងវិញទៀតការអួតបំពង់ខ្លួនឯងដើម្បីយកប្រៀបលើអ្នកដទៃនោះມັນមានប្រយោជន៍អ្វីនោះឡើយព្រោះថាមនុស្សល្អឬមនុស្សខ្លាំងស្ថិតនៅលើការឲ្យតម្លៃពីអ្នកដទៃມັນមិនអង្គុយលើចង្អេរលើខ្លួនឯងចេះតែលើកបាននោះទេហេតុនេះມັນថាអ្នកមានឋានៈទ្រព្យធនឬការចេះដឹងកម្រិតណានោះទេចូលសំដែងអាកប្បកិរិយាឲ្យបានសមរម្យចំពោះអ្នកដទៃបើអ្នកគោរពគេគេនឹងគោរពអ្នកតបវិញ បើអ្នកមិនសម្ដែងអាកប្បកិរិយាឲ្យបានស្មើភាពជាមួយអ្នកដទៃថ្ងៃណាមួយអ្នកនឹងត្រូវទទួលនៅអ្វីដូចដែលអ្នកធ្លាប់ធ្វើអញ្ចឹងដែរលោកលោកស្រីប្រិមិត្តបងប្អូនជាទីមេត្រីតើលោកអ្នកយល់ថាវីដេអូមួយនេះផ្ដល់គុណតម្លៃសម្រាប់លោកអ្នកកូនចៅលោកអ្នកក្រុមគ្រួសារលោកអ្នកនិងប្រតិជីវិតលោកអ្នកដែរឬទេបើអ្នកយល់ថាពិតជាមានតម្លៃ លោកអ្នកចុចស្អាចុចឡាយនិងចុចសាប់ស្ក្រាបដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗបន្តទៅទៀតក្រុមការងារវ៉ៃយើងខ្ញុំផលិតនៅវីដេអូផ្សេងៗជាច្រើនជូនទៅកាន់លោកអ្នកប្រសិនបើលោកអ្នកចង់ដឹងសូមចូលទៅកាន់លីងឌីស្គ្រីបសិនតាមការបង្ហាញនៅក្នុងវីដេអូនោះនឹងចូលទៅកាន់លីងនីមួយៗនៃកម្មវិធីទាំងនោះហើយអរគុណចំពោះការតាមដានស្ដាប់របស់ប្រិមិត្តតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ រកកំហុសដែលខុសឆ្គងដែលកើតឡើងដោយអចេតនាប្រសិនបើលោកអ្នកយល់ថាមិនសមរម្យដោយប្រការណាមួយសូមលោកអ្នកសរសេរខមមិននៅខាងក្រោមក្រុមការងារវ៉ៅខ្ញុំទាំងអស់គ្នានឹងធ្វើការកែប្រែទៅតាមអ្វីដែលអាចកែប្រែទៅបានជាមួយនឹងក្រុមការងារខ្ញុំទាំងអស់គ្នាក៏សូមអរគុណចំពោះការគាំទ្ររបស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងប្រិមិត្តតាំងពីដើមរហូតមកទល់ពេលនេះក្រុមការងារខ្ញុំមានកម្មវិធីដ៏ល្អសម្បូរបែបជាច្រើនទៀតដែលត្រូវផ្ដល់ជ